Ready, camera, rolling, action. Samni bwskang bachai nwng kok sai tong sai mankha. Kaham kai mokol mukhi huinai nahar de. Kaham kai khunju kher kai, kaham kai khna de. Nini samung tangjak khe ta tangjak khe ta. Nwng sai de mankha ba ha? Tangya se tum khai tong na. Khulumkha. Ang Binod Debbarma, kaisa kwtal movie o villain ni chance manwi nai villain ni role khlai tongo. Chini o movie ni mung wngkha Triple S. Obono director ba direction rwi tongo chini takhuk Stephen Debbarma. Hwnkhe chini bini lamsidrobo o movie o rang puisa jabok tigino ber khainai chini takhuk Debbarma. Hwnkhe mo movie wngkha belai naithotok wngnai. Chwng khlai thangmani yagulo chini Tripura hasteni takhuk tei bukhukrokno naijabaidi. Datino chwng o movie no painai phunuknani chai tongnai chini director abono anjugwi tongo. Aboni logi tongo ani logi, ani belai logi Pintu Debbarma. Bobo ano chubachu khlainai kahamno khlai tongo. Ang naio obo hai kheno jotoni chubachu manai, chwng jotono chuba lainai, teibo kaham kaham movie rok khlai manani chini Kokborok teibo sakao kathung, teibo naithok. O film no chwng khlaimani bisi twi ya kho, 3 month hai rok wngkhna. Hwnkhe chwng o film o onek chwng shooting khai tini chini onek hard work rok tongmano, rok to sai mano. Hai phano chwng a kosto ni bisingtwi kwbangma problem ni bisingtwi chwng o film motamoti khai tongo. Ang wngkha o film ni director tei camera tei editor hisabe ang samung khai tongo. Ani mung Stephen Debbarma. Tei norok this year norok nai mannai film no, chini gana gini puja gana rok no release khe tongnai. Tai o jaga o actress hwnkhe chini Sebika, Sebika Molsoi, bo o jaga as a actress hisabe bo samung khaikha. Ang Manoj, Manoj Debbarma. Chwng o film no thanai goto 2 mas swkang shooting chengkha. Hwnkhe o film ni mung to themung dara sai rikha. Haiphano ang full meaning sai rwchung mano, Triple SS mani saslang, saichung, sa. Ang o film ni bagwi onek excited tongmani. Hwnkhe finally ang ani kaisa film hini ang tini khai tongo. So ang excited ni plus ang tini onek khusi bo wngkha je ang man o film ni kaisa part. Saboni bagwi nongno jotono hambai tei film no naina tabuk. Editing ni samung to chwng choli tongo, motamoti paijak to shoot, prai 70% paijak, gan rok kisa tongkho. Recently je ani film je duita khaijakmani, Busulung Bechai to, khe film to khaikha khe chwng kisa misa bolongo hai riba, hwnkhe ah jaga mistake rok tongo, kwbangma mistake tongo, tamo kisa kwbangma tongo ang sai mano. Haiphano chwng budget issue ni bagwi chwng abono hukui miya. Haiphano budget komni bising chwng bai khe kaham khai man. Kwbangma mistake no hoito chwng sikha. Hwnkhe o jaga tei kisa improvement chwng khaikha. Norok nugwi mannai, twrwk twrwk chwng amtwi kheno improvement ma khainai. Chini bo jaga bul tong, bo jaga chaya tong. Hwnkhe omo hai kheno chwng twrwk twrwk film no chwng develop khainai tei chwng ma chai tongnai. Hwnkhe film mane to bul tongo hai diba, hwnkhe chwng baksa comment rok khaio, tangwi fight rok khai khaya, tangwi tei kisa khainai, hwnkhe abo kaisa budget issue hai diba, hwnkhe rang puisa ni bepar, hwnkhe Tripura rogo to rang kwbang swbainai return phainai abo kaisa belai khe kokotor. Ni shooting o belai khe ekdom best wngkha. Obo hai teibo chwng chaitoknai film no chini thinango teibo chwng kuchuk beremo tlang thangnai. Chini Kokborok no mwthangwi tonnai. Ekdom naithok kha. First class. Super. Budget kaham khe to tini omo nango scene, tini ang omo hai scene nango, scene to kwbangma demand tongo director ni. Ang omo hai scene nango, ang omo hai hai nango o jaga o, hwnkhe abo rang ni kok sao o jaga hai diba. Rang tongkha se nwng aborok joto fill up khai mano. Abo bagwi chwng oro budget ni bagwi, budget ni no naharwi no chwng film khaikha. Tamo khe ba, agi ni sai teisa improvement wngkha o jaga o.